Aga vaatame siis. No, peaks alustama. Mis selle podcasti nimi üldse on? Mulle veel ühe ametlik podcast. Level P. No, level podcast. Aitäh. Ja vaikus. Nüüd saab jingli panna. See, ei, see, keegi saab puhvi kärul lihtsalt. Ei, see jäta sisse, siis pane ritsikad sinna. Level 1. Lugupeetud vaatajad ja kuulajad, teise taseme saatejuht Sten Koolman. Aitäh, aitäh, aitäh. Suurepärane, aitäh, aga. Daamid ja poisidukud, teie kõrvedesse ja silmidesse on jõudnud level 1 iganädalase podcasti teine tase episood 500! Selle suure numbri tähistamiseks oleme kõik kogunenud siia. Number on uhke ja aus, 500. Pole just palju asju, mida on 500. Nüüdseks teise taseme episoode. Lugemata sõnumeid, kui sa pole tund aega levele Discordi vaadanud. Andri Lekstürukud. Allani Lubisofti mänge. Oleme kogunenud siia mökkusse. Mõned teist teavad, et episoodi 400 salvestasime siin. Vaatsin just enne, et ma kontrollin üle. See oli 5. detsember aastal 2022. Täna on 4. november 2024. Seega võite juba aegsasti panna värkmikusse kirja. 3. oktober 2026. Episood 600 siin mökkus. See oli 2 aastat tagasi, kui me 400. saadet salvestasime. Aastate jooksul on nii mõndagi muutunud. 400. episoodi ajal oli esireas minu rase elukaaslane. Täna on esireas minu rase abikaasa. Ma tean, mida me kõik mõtleme. Kaua ta seda kuridi last kinni hoiab? Või siis kas see on sama inimene? See on ka variant. Et mitte kinni hoida seda saadet, siis mul on hea meel tutvustada minu kaassaatejuhte mängutöö, vaimne ja füüsiline isa Andri Allas. Ning väidetavalt Eesti suurim Ubisofti fänn, selle me selgitame täna õhtul välja, Allan Albert! Ma oleks pidanud neid juhtmed testima enne, see on ikka kuradi lühikesed. Millised juhtmed? No see siin. Ah, no suva! Mina jäin ka kuskil kinni. See oli tõenäoliselt Allan, kes paigast ära vedas, sest on kõige pikem. Oota, ma kohe ulatan. Nii, eelmine kord, kui me siin olime, see oli episood 400, ma juba mainisin seda. Siis meil oli selline natukene mitte nii videomängu keskne episood. Ma mõtlesin, et sel korral võiks natuke rohkem mängudele keskenduda. Selle pärast ongi mul siia esimesse segmenti planeeritud selline klassikaline clickbaitilik osa. Me räägime enda top kolmedest. Kas see leppis sul enne kokku või? Ei. Okay. Ma tean, Allan rääkis, et tal on väga hea top kolm kokku pandud. Jah. Mm-hmm. Aga... Teeme kiiresti ja lihtsalt, Allan, mis sinu top 3 temaatika on? Ubisoft. Minu Ubisofti top 3 mängu, jah? Mm-hmm. Ma tahan kolmadat kohta, teeme lihtsalt niimoodi kolmas, teine ja esimene niimoodi järjest käime läbi. Ma mõtlesin, et sa tahad kohe esimest teada. Ei, mis? Sa pead kruvima ka ikka pinget. Okei. Kes see teeb esimesest kolmandani? No miks mitte? Tavai, kolmas koht. Kolmas koht on Rainbow Six Siege, mis on põhimõtteliselt, ma ei tea, mitu aastat ma seda juba mänginud olen vahelduva eduga, et ta on kogu aeg olnud mul siuke mäng, go-to mäng, siis kui midagi muud ei viitsi mängida, et siis kas lähed üksi või kambaga, lähed Rainbow Sixi mängima ja siis
saad haledalt pähe ja paned mängu kinni ja lähed nutad patti edasi. Aga vähemalt oli hetkeks lõbus. Kas see oli nüüd see mäng, mille pärast sa, mis aitas sul uut tööd ka saada või? Jah. Ja. Väga hea. See on see mäng, et nii et ära ütle, et videomängud ei aita. Aitavad küll. Sõike hea hot tip. Ja. Andri, sinu edetabel ja kolmas koht. Sa tahtsid mõga saada automänge teada? Ära nüüd paljasta köögi poolt. Okei. Mõtlesin hästi palju selle peale, sest tegelikult ma olen vist jätnud sellise mulje, et ma mängin hästi peale automänge, aga see tegelikult ei vasta tõele. Aga ma arvan, et minu kolmas koht on Burnout Paradise. Oo. Kas selle kohta võib automäng öelda või? Jaa, see on pigem on autoga motsu panemise mäng. See on mäng. Kõige parem automäng põhimõtteliselt. No top 3. No jah, ma ei tea, mis sul kaks, mis saab veel kaks esimest olla. Kui sa oled nii heavy hitterid on kolmandaks lükatud. Ja see on hästi keeruline küsimus tervikuna, aga ma arvan, et Burnout Paradise kolmandale kohale võib hästi sobida. Mm-hmm. Mis see selle mängu juures sind kütkestab kõige rohkem? Ja mis ta kolmandale maandus? Ma arvan, et kolmandale kohale sellepärast, et mul on seda läbi aegade hästi keeruline mängid olnud läbi mingisuguste mäkiportide ja jumal teab, mis nagu mingisuguste asjadega, mis tegelikult ei peaks üldse legaalsed olema. Aga mis seal võlub, on tegelikuses intro muusika, mis alati töötab, kui ma selle mängu käima panen ja siis see, kui räigelt sina ja Rainer seda mängu kiidate kogu aeg. Eks siis seal võibolla nagu, miks ta kolmas on, ongi sellepärast, et võibolla ta mulle nii väga ei meeldi, aga kuna mind ümbritsevatele inimestele, see läheb nii õhkralt peale. See on nagu see klassikuline peer pressure lihtsalt. Jah, täiega. Jah, ma tahaks seda õlleklaasiselt juba võtta. Aha. Kaugele jääd sinna. Päris hea. Minu top 3 kategooria oli keskpärane sitt. Pikalt mõtlesin, mis see võiks olla. Ma arvan, et mul on nagu veid selline recency bias ja see kolmas koht on nagu mõnevõrra üllatav, võttes arvesse, mida ma selle mängu kohta olen öelnud, kuivõrd sits on, mitte lihtsalt keskpärane, aga vaid nagu rõlge rämps, aga Sonic Frontiers. Sa haavad tundeid. Jah, ma mõtlesin nagu selle peale, et ma olen tegelikult, noh, et kuna ma ikkagi võtsin vaevaks selle 100%-liselt läbi mängida, kõik achievementid kätte saada ja selle aja jooksul ennast vihata, et see on nagu selline ideaalne koht sellele mängule. Miks sa teed seda jätkuvalt? No võt, ma arvan, et nagu see keskpärane sitte selles vaimus, on see küsimus väga hea. Tahaks su abikaaselt teada, kuidas see välja näeb, kui Sten mängib mingit ilget sitte kodus. Kas ta nagu lihtsalt röögib seal kogu aeg, et fuck, kui pasas see on. Sul on seda võimalik peale saatesaususus küsida. Allan. Jälle mina. Number 2. Number 2. Sinu number 2 Ubisofti mäng. On siuke huvitav mäng nagu Prince of Persia Sands of Time. See on vist... See oli esimene Ubisofti mäng, mille ma päriselt nagu originaalis endale ossin. Ja siis tükkaaega ma jändasin seda mängu klaviatuuriga mängides, sest too hetk olid puldid, olid väga kallid. Ja siis mingi hetk sain endale puldi ka, siis ma sain aru, et see mäng töötab puldiga palju paremini. Aga jah, hästi, hästi lahe mäng on ja Prince of Persia on alati nagu tegelikult Ubisoftil pigem siuke hea. Head ond, et siis see oligi siuke, mis oli siuke esimene breakpoint minu ajaks Ubisofti mängudes, mis nagu tõmbasid mind sinna poole. No nagu, mis ta oli, kui Ghost Recon breakpoint? Ei. See on okei. Okay. Ta on talutav. Aga ei. Hea, kõne küll. Andri, number 2. Need to Speed Most Wanted. Miks? Esimene originaalne. Okay. Ma tahtsin juba küsida, et milline. Kas teine tegelikult ei eksisteeri? See on nagu mingi nihestatud aru saama. See oli täiesti okei mäng. Jaa, ta oli okei, aga see, kui hea esimene originaalne Need for Speed Most Wanted oli sellega ei anna võrrelda. Kas ma oskan aimata nüüd, mis su esimene koht on? Sa võid proovida. Mõtlen selle peale. Me võime kihla vedada selle peale. Teine Most Wanted. Keskpärane sit koht number 2 on mäng, mille sees on number 2, see on Gain & Lynch 2 Dog Days.
See on, okay. See on veid selline ootamatu. Blast from the past. Sellepärast, et vaatasin natuke nende riiulesse, kus on palju selliseid keskpärase sita kvaliteediga mänge. Kõik su Xbox 360 mängud? Pooled kindlasti. Päris palju tema mäng on tegelikult ka minu juures. Ei, sinuga see on PlayStation 2 omad minu juures. Aga sitad? Võimalik. Okei. Aga jaa, Keine Lynch 2 Dogtees on selline huvitav mäng, et on nagu stilistiliselt mulle meeldib, seal on see kõredima YouTube'i, need buffer asjad ja mingi kõredima säbruline pildikeel ja siis seal on see demo versioon, mida ma mängisin palju, kus sa mütled kuskil jumala ees mingis Hiina linnas, kuskil tänavatel tulistad, kõmmutad, kõik läheb katki. Siis mõtlesin, oi plää, see on tegelikult päris tuus mäng, ma tahaks nagu seda täisversiooni proovi. Mm-hmm. Siis ma mängisin seda täisversiooni ja peale seda demo levelit, nad põhimõtteliselt lähevad kuskile tühjade väljade peale kõige kõrvalistematele tänavatele, kus selle mitte ühtegi inimest ja siis kõik näeb nii igav välja. Eks siis põhimõtteliselt... Aga nagu see emotsioon, mida see tema mulle andis, oli piisav, et siia teisele kohale tõusta. Eks siis see on nii nagu teine kord filmidega on vaatud treiler ja ära vaatud osa reis, kui hea film on. Mm-hmm. Saad kinna vaatama, täis pask. Ja neid treilerid ikka, kus nagu kõik naljad, neid filme, mille treileris kõik naljad ära on, neid on päris palju viimusel ajal. Mm-hmm. Aga seest me teeme pärast paremaid nalju. Aga mõtlesin, et me teeme tänasest episoodist treileri, kus on ka kõik naljad olemas. Jah. See võiks päris hea olla. Ja siis keegi ei vaata nagu seda salvestust. Allan, enne kui sa ütled number ühe, kui sa saaksid ise valida selle top 3 kategooria, siis mis see oleks? Kui see ei oleks peale sunnitud Ubisoft? Tuum. Mm-hmm. seal nagu oleks lihtsalt kõik nagu tuumid välja arvatud Eternal. Eternal oleks nagu lihtsalt. Okei, okay. Need ei mahu kõik kolme sisse ära, neid on rohkem natuke. Mm. Heakene, küll, mis on kõige parem Ubisofti mäng sinu arvates? See oli päris raske tegelikult koos olla, aga ma mõtlesin, et Splinter Cell esimene osa, sest see oli hüppelaud sellele, kuidas ma sain teada, et eksisteerib siuke mäng nagu Metal Gear Solid. Ja kuna mulle väga siuksed nagu stealth mängud meeldivad, siis Splinter Cell 1 oli väga, väga tuus mäng oli. Ja ma ei tea, see oli ka üks, jah, see oli peale Sands of Time, ma olisin selle ka siin kuskil Maxi Marketi sellest ühe krooni või 10 krooni sellest kastis siin selle PC peale Splinter Celli ja siis ma mängisin ja olin siuke, jes, äge. Hea, kere küll. Andri, enne oota, sulle täpselt sama küsimus, mis oleks sinu vabatahtlikult valitud kategooria? Top 3, mida ma mängin teile. Aa, okei. Okay. Mille järgi sa... hästi pikka. Aga kuidas sa nagu hindad? Kuidas sa jääd selle pinge readeks? Võibolla siis selle järgi, mida ma tahaks mängida sellel ajal, kui mul päriselt oleks aega, sest et seal on nagu kindlasti mingisugust Red Dead Redemption 2 ja mingid siuksed asjad, kus nagu... Kõige pikemad mängud. Kõige pikemad mängud. Just vaatasin, mul on mingi 45 puhkuse päeva võtta see aasta, et äkki võtta ära ja tegeleda kiiresti. Aga minu top 1 automäng on Need for Speed Porsche 2000. Oo, okei, okay, seda ma ei oleks tõesti osanud arvata. Mm-hmm. Ma peaaegu pakkusin õigesti. Esimene pool oli õige Need for Speed. Mm. Üks neist. See on kõige nostalgilisem mäng üldse, mida ma väiksena mängisin läbi ja lõhki, sest et kunagi oli siuke arvuti pood nagu TD Tarkvara, kes Viljandis müüs piraatmänge. Sa said 100 kroonist osta. Ja siis nad tulid ja ätsid su postkasti selle. Aga see nagu toimis niimoodi, et sa ei teanud, kes sulle müüb seda? No ma selles mõttes ma teadsin, kes müüb, aga see kuidagi see raha vahetamine ja mingi mängu saab. Vahele nagu... siis või? Ja siis loodis su postkasti. Pidid suure tamme all niimoodi minema ja siis paned sinna puuõõnsusesse, paned mängu ja võtad raha. Ja... Aga sa oled... kanepeid müüdi ka seal Viljandis niimoodi, et pandi kuugi puuõõnda või postkasti? No see on nagu sarnane asja, vaata, kui sa praegu... See on ekstra relevel, sa paned kanepi sinna mängukarbi sisse. See on sarnane asja, kui sa Telegramis praegu tahad osta... Narkot, siis on ka siuke geopeitus vaata, aga lihtsalt geopeituse vahe on see, et sina jätad raha kuhugi ja siis sulle tuuakse mäng postkasti. Igal juhul see mäng oli väga hea ja ma olen seda proovinud, et siit täiskasvanuna ka paar korda mängida siiani on väga hea. Okei. Okay. Aga mille peal siis? Arvuti või? Arvuti peal, jah. Okei. Okay. Mm. Sest et konsooli peal on ta täiesti teine mäng. On küll, jah. Mul on neid
PS1 peal mänginud seda. Sama. Mm-hmm. Mm-hmm. Siis te ei peagi aru saama, millest ma räägin. Siis te ei saa aru, miks on number 1. Jah, täpselt. Mm-hmm. Minu number 1 keskpärane sit mäng on Disaster Report 4 Summer Memories. Ma kunagi rääksin selles saates, see oli mingi Vader Jaapani seeria, neljas osa oli mingi hästi katkine, põhimõtteliselt leiavad aset Jaapanis suured maavärinad ja siis peategelane miski pärast liigub kuskilt, noh, Jaapani ühest otsast teise ja siis sealt tagasi sinna alguspunkti. Ja tee peal juhtub mingid hästi jaburaid asju. Ühel hetkel on ta kuskil koolimajas, kus nad müüvad mingit maagilist seda kuidagi kanalisatsiooni vett inimestele ja mingid sellised hästi lolle jaburaid asju veel ja see on äärmiselt katki ka. Seal on mingi tseen, kuidas inimesed on kuskil kai peal, siis tuleb maavärin ja siis noh, selline dramaatiline, et inimesed kõik kukuvad vette ja siis kuuled seda heliefektid, kõik karjuvad, aga kõik need mudelid on lihtsalt paigal staatiliselt ja vajuvad sinna lantesse. Ma mõtlesin, et need helid on ka raudselt tehtud niimoodi, et mingi vend kuskil kodus vannis lihtsalt plätsutas niimoodi kätega vanni ja siis kiljus see seal. Täpselt niimoodi käib kõikide heliefektide tegemine tegelikult. Mitte kõik igal pool. No ja võibolla tõesti, võibolla tuumis ei ole. Võt siis. Sellised olid meie top kolmed. Millised emotsioonid valdavad 500. saate puhul? Andri. Võibolla ei oleks pidanud nii palju mängudest rääkima, aga me jõuame selleni. Kas sa juba kibeled? Täiega kibeled. Allan. Teeme 500 veel. 500 veel? Mm-hmm. Selles mõttes see algus introsel oli väga lahe, kui me tõesti räägime sellest, et 500 episoodi on linti võetud. Kuidas ma olen? Ei, see jah. Seda niguni. Täiega lahe. Vot. Facebooki lahti. Mul on siin olulised sõnumid, mis tulevad ka ette lugemisele. Vahepeal chatid nagu siis. Vahepeal chatin ja siia, et kulge ärge siis unustage. Heakene küll, saadame Andre ja Allani ära. Mõlemad kohtame täna siin laval veel. Juhatame sisse järgmise segmendi, mille ma panin siia kavasse fraasiga nostalgia ona. Ja juu siis ta jääb selliseks. Tahtsin kokku kutsuda kõik esimese episoodi inimesed. Sain kokku täpselt 50%. Seega paluks lavale enda kõrvale Ago Ahas. Ning mehe, kes vedas seda podcasti tervelt kaks episoodi, Jan Pillav. Jaa, segmendi nimi on, väga hea on. On, naine? On. Jaa, siis jääb ametlikuks, ma arvan. Just. Tere, Jaan. Võt. Meie jälle siin. Jah. Loen ette meie esimese podcasti kirjelduse, siis vaatame, mis sellest saab. Episood läks laivi 2014. aasta sõbrapäeval. Seega väga armastusväärne episood juba. Sten, Ragnar ja Ago ühendasid oma jõud Eesti esimese videomängu podcasti Kangelane minu sees eestvedajate Sulevi ja Janniga, et teha koos üks äge taskuhääling. Podcast hakkab ilmuma 2x6 ning käsitleb Eesti mänguskeenele olulisemaid aspekte. Saatest ei puudu kindlasti külalised ja ka üllatuskõnelejad. Kas see kõik on tõsi? Noh, ambitsioonid olid kõvad, ütleme nii. Tundub nii küll. Jaa, sest esimesed 11 episoodi läksid üles väga suurte vahedega. Jaa, peale esimest episoodi ma vist ei olnud päris tükka aega selle. Ei, minu mõelest olid teises episoodis ka. Kui ma nüüd ei eksi, ma saan selle kohe kiiresti õnneks järgi kontrollida. Aga minu mõelest oli nagu kaks esimest episoodi olid täis koosseisus. Jaa, näe, siin sa oled. Siin on pilt. Oi, kui kaunis. Väga kaunis pilt. Väga kaunis. Sõike hästi... Hästi võõrad näod on siin, ütleme nii. Mm-hmm. Mm-hmm. Aga jaa, kuidas on läinud elu siis 10 aasta jooksul? Igasuhe täid asju on juhtunud, aga podcastis ma olen vähe olnud. Mm-hmm. Ago, oota, ma kontrollisin ka. Ago viimane saade oli episood 450. Oli, jah? Mm-hmm. Aga ise sai kutsu meid. Minust ma... Sinu süü. Ma olen korduvalt kutsunud. Ei.
Võib-olla mitte peale episoodi 450, võib-olla tõesti, aga nagu enne seda, nagu me võime, kas ma võtan selle Facebooki chati välja, mitu korda ma siit kutsun te siis. Ai, ma ei saa tulla. Aga mitu korda Jan on käinud? No, kolm kindlasti. Võib-olla isegi rohkem. Võib-olla neli, võib-olla neli episoodi. Ei tea. Janni viimane saade, episood 179. Issa. Oskad sa kuidagi nüüd siis selgitada ennast enne? ma ei tea. Eks ma siis pean hakkama kutsuma järjest nagu. Miks sa ei kutsu OG-sid tagasi, ma ei saa aru. No, no siin me nüüd oleme samas, nagu no, ei, no, ei, midagi sa ette heita. Seda ja, küll. Siin me nüüd oleme. Laivis. Jan, kuidas sinul podcastindusega on nende 10 aasta jooksul läinud? Kuule väga hästi, ühtegi podcasti ei tee enam. Selles mõttes tegin oma podcastid ära, ütleme niimoodi, et sai nagu... Mõtted said otsa, et ma olen tänaseks podcastidega olen rohkem nagu kuulaja rollis. Ma aegajalt koolan ka Leveli podcasti, aga ma ise enam kuidagi ei jaksa teha. Ma tegin viimati, tegin seda kangelane minu sees, tegin mingi 10 episoodi, kuidas ma kajastasin siis värske, sellise värske noore isana, mis tunne on mängida videomänge isana ja mängida lapsega ja... Ja see podcast läks kuidagi nii, kuidas mõtlen, ta läks nagu minu poja natuke põhiseks või noh, et mulle tundus, et mida rohkem ma räägin ja mida rohkem ma jagan neid kogemusi, et siis ma just kui kolmandast inimesest, kes enda eest ei suuda veel seista interneti, paiskan mingit infot, et võibolla ta ei taha, kui ta on kunagi koolis ja teismeline, ei taha kuulata, mida ta väiksena tegi, et siis ma mõtlen, et see ei ole nagu õige ja siis sealt edasi ma olen rohkem olnud nagu kuulaja rollis. Mm-hmm. No aga ikkagi tore, et on nagu niigi palju tuli neid episoode. No sellega oli ka see, et mingist hetkest vaata see, ma ei tea, kuidas teil eks ju peres on, aga mingist hetkeks lapsevanemaks olemisega see mängude mängimine oluliselt vähenes tundid arv, et ei olnud lihtsalt energiat ja aega võtta nii palju, et mängida nagu kunagi. Et... Ma olen suht kindel, Sten kogu aeg mängib. kas... Kinnitatud. Ma olen viimasel ajal üllatavalt vähe mänginud. Ja no mingist hetkest sa saad lapsega koos mängida, see on ka väga pull. Ja. Ja tal on, ma andsin talle ühe vana Xbox 360 pulti ja siis ta aega, et istub mu kõrval ja siis klõbistab enda pulti. Mõistlik, aasta isa. enne veel, kui me liigume järgmise selle küsimuse juurde, mis ma teilt küsin. Siin peaks olema veel 2 inimest, Sulev ja Ragnar ei saanud 8 tulla. Sulevi viimane saade episood 50. 50 oli ühtlasi ka meie nii-öelda esimene juubeli tähistamine, kui teine tase sai endale nime, siis olid Jan ja Sulev olid külas mõlemad, rääkisime asju ja mängisime mänge. Mis selle esialgne nimi oli? Esialgne nimi või? Yeah. Esialgne oli lihtsalt podcast... Originaalsuse tipp. Ja siis oli seal see klassikaline X vahel. Ja siis oli vastavalt episoodi number ja siis oli 11. tase ja 7. tase ja mis iganes. Ilmselgelt me tegime tõsist asja siis sel hetkel. Ei, no see oli ikka kõige tõsisem, kõige professionaalsem, see ei olnud mingi tilu lilutamine. Ma mäletan küll seda esimest osa, jah. Või isegi teist, ma ei tea, milline see pohma on mingi. Mõlemad ma eeldan. Me oleme just nagu viimasel ajal hästi palju rääkinud sellest, kuidas esimene saade oli kõige rõvedam pohmeil üldse. See oli halb. Ma ei mäleta, et mul oleks pohmeil olnud. No siis võibolla see oli ainuke. Ma arvan küll. Aga ma tean, et see oli vist sinu juures oli see salvest. See, kui ma õigesti nüüd mäletan, vist see podcasti salvestamine lõppeski ära sellel põhjusel, et ma kolisin ära ja siis ei olnud enam nii suurt elutuba, kui oleks mahtunud salvestama või mingi... Kurb. Ma täpselt ei mäleta, aga jah, minu elutoas me salvestasime neid esimesi episoodi just. Mm-hmm. Aga üllatavalt palju inimesi oli ühes episoodis. Ja selle Andri väikese tiktofoni ümber mahtus ikka väga palju rahvast. No ja helikvaliteet oli ka ikkagi suurepärane. Mm-hmm. Tegelikult see oli päris tuus. Tegelikult oli. Ärme hakka nüüd nagu nii palju ka, nii arvastega ütlema. Millega te kangelane minu sees episood esimesi neid salvestasite, mitmekesi? Me salvestasime niimoodi, et 4 olime. Mina, Sulev, Sulevi vend Olev ja üks mu sõber Brent või noh, meie ühnisõber Brent. Meil ei olnud, tollel hetkel ei olnud vist isegi... ma ei mäleta, kuidas me seda tegime, igal juhul mikserpult oli
ja mikrofoni mingit lauastatiiv ei olnud, mikrofon oli tühjas õlleklaasis kuidagi. See hoidis seda püsti keset lauda keskel ja siis mehed olid ümber ümar laua ja rääksid videomängu juttu. Jop, see on väga võistlik. Enne ei ütlemata, millal oli Ragnari viimane saade, see oli üllataval kombel 467. Episood 400 oli ta kohal, siis ta oli mingi paar episoodi hiljem ja siis oli 467. Nii et kui eelmine kord oli nii-öelda põhiliige, siis ilmselgelt on vahepeal juhtunud midagi. Aga kas on ühtegi episoodi, kus sina ei ole olnud? On küll, jah. See peaks tulema hiljem nagu korraks ka teemaks ka. Aga teine teema, mis ma tahtsin küsida, aasta oli 2014, kui me podcasti tegime. Milline oli teie lemmik mäng aastal 2014? Jan, alusta sina. Kus üles... Ma murran nüüd neljanda seina, sa palusid mul juba päeval uurida. Ma läksin internetti, vaatsin, mis mängud ilmusid. Ma olin nimekirja. Kus juures sa jutad, mitu mängu peab panema. Kõige lemmikumat mõtled või? No kus ka... Sa võid lihtsalt selle edetabeli ette ka lugeda. Näed, siin on... Ei, noh, tähendab. Ma pean panema, kui ma võtan nagu tundide arvu poolest, mis ma olen mänginud kõige rohkem, siis kaks mängu ilmselgelt on vist, mis... No, Destiny on kõige rohkem tunde, ma arvan. Nendest kahest, sest Destiny vist ilmus 2014 ja seda isegi ma ei taha mõelda, kui palju tunde sinna läks. Ja teine on siis Persona 4 Arena Ultimax. See tuli ka 2014. Ma siia panin veel igasuguseid asju. Mis seal veel on? No näiteks The Evil Within. Polnud väga hea, aga samas nagu mulle meeldis mingis mõttes. Lauri, Evil Within. Ta ütles, et polnud väga hea. Heakene küll, pärast arutame. Pärast mingid maskides mehed ootavad kuukse taga. Pärast suitsu. Mida sa ütlesid selle mängu kohta? Näiteks Infamous'i Second Son ja First Light. Ilmselt Infamous'i seeria mulle täiega meeldib. Tales from the Borderlands. Mulle täiega meeldib. See oli väga pull mäng. Siis üks mäng, mis võibolla taaskord ei saanud suurt võibolla sellest au ja kiitust, aga Murdered Soul Suspect. Jaa, ma tean, mida sa mõtled. Surnud detektiivina või õigemini surnud detektiivi hingena siis uurid mõrva. Enda mõrva. Lahendad enda mõrva. See oli päris pull. See on üks nendest mängudest, mis on iga kord, kui on mingi soodukas, siis ta mingi paari jõudsega saadaval. Mis platformil? Igal. Igal. Ja üks mäng kindlasti, mis on... Ma rohkem ei mainiga, aga selle ma mainin ära, sest seda me oleme Stenju sinuga koos ikkagi ka mänginud. Läbi mänginud on Sherlock Holmesi Crimes and Punishments. Okei. See oli kuldaväärt mäng. Mitte, et oleks hea olnud, aga lihtsalt mängisime Steniga ja kommenteerisime. Mõtlesime, et noh, kes ja miks? Kes teed siukse mängu? Kui nüüd mõtlema hakkate, siis see oleks tegelikult sobinud sinna minu keskpärase sita top 3. Fuck, tõsi. Seal oli põhinali, et see mäng oli veel selline, et... Kui sa kuidagi läksid vist mängust, läksid natuke ette või tegid mingid asjad, noh, sa pidid liikuma lineaarselt, aga kui sa mingid mõistatused lahendasid eespoolt juba ära, siis ega tegelased ei teanud, et sa oled nüüd juba ära kuidagi mõistatanud ja siis oli üks juhtum seal, kus tehti, mingid mehed lavastasid nii-öelda kummitusrongi, et üks rong läks kaduma ja siis kuidagi meil Steniga oli ja minul Stenil ja Sherlockil oli ammu nagu selge, mis sellest rongist sai. Aga doktor Watsonil ei jõudnud kohale ja kui nii selle leveni lõpuni ta käis ja kui tema katsin või see tema mingi dialoogi koht oli, siis ta jälle korrutas, kuidas see rongometi saab niimoodi ära kaduda, see pole ju võimalik. Ja see võibolla lisas seda väärts mäng, nii hea ei ole, ei soovita. Ei. Aga mis sinu lemmik mäng aastal 2014? Ma arvan, et kolmandal kohal oleks ka Destiny. Sinna läks päris palju tunde sisse. Teisel kohal on oleks selline huvitav teos nagu Goat Simulator, mis tuli 2014, mis oli lihtsalt lõbus, ta oli idiootne lõbusus. Ja väga tore oli mängida seda. Lihtsalt hunnikus, nagu mindless fun. Ja siis käisid ja lakkusid kõike. No nagu päris elus. Jah. No simulaator ikkagi. Jah, täpselt. Mis on kohal? Aga esimesel kohal midagi kvaliteetsemat Super Giant Gamesi pool Transistor tuli 2014 välja. Midagi kaunist ja reaalne kunstiteos siis nii-öelda.
see oleks esimesel kohal. Mm. See on üks nendest paljudest mängimata mängudest mul. Mul on... Ja siis sa mängid mingi Sherlocki. ja Sonic Frontiers. Aastal 2014 minu lemmikmäng oli Titanfall. See tuli ka välja. Esimene Titanfall, jah. Sai ringi joosta ja kõmmutada ja seinte peale joosta ja suure robotises olla ja kõmmutada. Ja kõvasti parem mäng kui Titanfall 2. Nii ma olen kuulnud. Mm-hmm. Ja nad võivad väita ükskõik mida, aga neil ei ole õigus. Võt. No jah, siis. Selge, aitäh Jan, aitäh Ago, loodetavasti siis ma hakkan kutsuma teid aktiivselt, kohtume podcastis. kõik on tunnistajad, ma hakkan kutsuma teid, iga saade lihtsalt kutsun. Aga heakene küll, saadan teid lavalt minema ja juhatame sisse järgmise segmenti, sest meil on vaja siia tagasi kutsuda Allan, kes lõpuks ometi tõestab, kas ta on Eesti suurim Ubisofti fänn või mitte. Palun Allan! Väga hea, oota, ma keeran natuke selle tooli siia poole. See on nagu päris. Ei, rahune maha. Põhimõtteliselt, mul on sulle 10 küsimust. Nii. Mõned neist on valiku vastustega, mõned ei ole. Sul on kasutada ka kogu selle quizi juures 2 õlekõrt. Mm-hmm. Sõbra võistada ja publiku objekt. Sa saad küsida publikust ühelt inimeselt. Mm-hmm. On üks ja teine on see, et sa saad 20 sekki googeldada. Ma ei jõua nii kiiresti telefoni. See on sinu probleem. Aga tea, et see valik on olemas. Okay. Kas sa oled valmis? Ei. Kas sa oled valmis selleks häbiks, kui sa ebaõnnest? Jah. Nii siis, küsimus number 1. Kui palju on Assassin's Creed'i mänge kokku? Sinna on arvestatud nii põhiseere kui ka spin-offid. See on siis seisuga august 2024, allikaks kasutasin mingit IGN-i artiklit, kui nemad eksisid. Vaatsa, mõtled kõik need mobiilikad? No kõik. Valiku vastused on nii. 30, aha. 40, 176. 30, 40 ja 176. Jaa, üks neist on õige vastus. 76 tundub veidi liiga palju. Tüt! No, samas mitte võimatu. Mitte võimatu tõepoolest, jah. Seal on neid Facebooki mänge väga palju. Ah, need ka või? Ei, no, ma ei tea. Ma ei tea, kuidas nad arvestasid, aga no, seal on igatuhes hästi palju mänge. Ma eeldan, et nad on seal sees. Võiks olla, jah. Nii. Ma arvan, ma võtan seda hästi suure numbri. Oled sa kindel, et sa tahad? Ei ole. Ja. See on, ma ei ruttaks ette. Mm-hmm. Nii et... Ei, tegelikult loogiliselt. Nii? Fakt, ma ei tea ka, noh, kurat. 40 kogu platformide peale tundub vähe. Ma ütlen sulle, see on esimene küsimus alles. Ma tean, jah. Ja see on üks neist lihtsamatest. Mm-hmm. Et sa teaksid? Okei, okay, paneme 40. 40 läheb lukku, õige vastus on 30. Mm-hmm. Okay. Jaa. Tõenäoliselt sellepärast, et tahabki seda, mis oli, 5 aasta plaan, 10 mängu korraga mm-hmm. seda teha. Et siis et 176 täis saada. Et saada see 176 täis, jah. Esimene läks aia taha, äkkile õnnestub järgmisega. Me kõik teame Ubisofti asutajat Yves Guillemot. Allani majas on mitu raamitud pilti. Kuid kompaniid ei asutanud ta üksi, vaid koos vendadega. Mitu venda, Yves on selle numbri hulgas, asutasid Ubisofti. Vastusevariandid on 3, 4 või 5? 4. See käis päris kiirelt. Sa oled seda triviat uurinud? Ei. No, siis võib-olla oleks pidanud, vastus on 5. Nende nimed on Yves, mm-hmm. Claude, Michel, Gerard ja Christian. Aha. Võt. Kui Allani lemmik kompani aastal 1986 asutati,
siis valiti selle nimeks kahe sõna lühend, ubi ja soft. Milliste sõnandi lühendid need on? Kas ubique soft drink, ubiquitous software või ultrasex softcore? Mulle meeldiks see kolmas variant, aga ma võtaks selle keskmise. Mm-hmm. See lõpuks ometi oled tabelis punktiarve avanud, see on tõesti ubiquitous software. Kes ei tea, siis ubiquitous on existing or being everywhere, especially at the same time, / omnipresent. Selle pärast nüüd selle nagu kakajuini logo tegidki, et see siit on ka igal pool. Ja iga selle kõneti ma leti peal mängu poes. Igas potis ka. Igas potis on olemas üks Ubisofti mäng. Neljas küsimus. See mäng ilmus aastal 2012 Wii U peal. 2015 porditi see ka PS4 ja Xbox One peale. Tegelikult ilmus aga juba aastal 1986 selle nii nimetatud sarja esimene osa Amstrad CPC peal, hiljem ka teistel platformidel nagu CX Spectrum ja Commodore 64 ja nii edasi. Nii edasi. Mis mänguga on tegu? Wii U peal oli Zombie U, oli Ubisofti mäng. Minu mõelest mingi zombikas oli Amstradi peal ka olemas. Aga sa tahad nagu... Ei, ma tahan seda Wii U mängu. Zombie U. See on tõesti Zombie U, jah. Tubli põis. Zombie... Mul on isegi olemas kapis. No näed, Zombie oli Ubisofti esimene mäng. Tuleb välja. Okay. Üldse. Viis küsimus. Ameerika kirjanik Tom Clancy on iga Ubisofti fänni jaoks tuttav. Isegi kui pole lugenud ühtegi ta raamatut. Nimelt on tema nimi seotud vähemalt 6 suurema mänguseeriga. Nimeta need 6. Siin ei ole vastuse valiku variante. Hawks, Splinter Cell, Ghost Recon. Mõtle, mis veel oli. Mõtle. Kas Division ei olnud? Ei olnud. 6 kokku. 6 tükki, jah. See on viies küsimus, sul on kasutatud 2 sulekord ka veel. Lihtsalt mainin. Aha. Mm-hmm. Ma ei tea, millal sa tahad nüüd muidugi teha, aga... Ma ei tea ka, sest 20 sekundiga ma sulle seda küll ei googelda välja. No, aga... kes teab? Äkki on nobedad näpud? Mõtlen. Sun äkki välja... Kaspar tahab aidata mind. Ei taha. Või Lauri? Sa pead konkreetse valiku tegema ikka. Okei. Okay. Sinne õngitsed nii sama praegu. Jah. Mm-hmm. Kõrvalt mul isegi Rainbow Six, neljas. Mm-hmm. Nii. Äkki toob 2 veel. Võib-olla. Sõlt mõtlen, The Ghost Recon nüüd siin. Sa pead sõrmede lugema hakkama, arvan, et siis... Ei, ma mõttes loen. Ma mõtlen, mis need 2 võiksid olla. Mm-hmm. Mis on temal? Ma olen sulle vihjaks anda, et üks on väga tuntud nimi, teine võib-olla vähem tuntud. Oota, need Advanced Warfighter, need olid ju Ghost Recon. Ghost Recon jõuvad, jah. Neid ma ei küsi. Jah. Tahan ikka üleüldis seeret teada. Ei, ma lihtsalt mõtsingi, et kas need olid ka... Ei tule hetkel meelde. Ma jään nelja peale. Nelja peale? Sa ei taha kasutada. Sul on... No, ma ei tea. Kes on Ubisofti teadlane? Robert aitab mind. Jah. Sa olid telefonis, ma nägin. Sa oleks pidanud aega kasulikult. Sa oleks pidanud panema selle täpselt paika. Ja ma nägin silma nurgast, et ta kogu aeg kõrredi paleb seal. Mõtlesin, et tavai, aita. Ei ole vastuseid. Ei ole vastuseid. Ei ole vastuseid. Ma kõrret. Jääbki niimoodi tühjaks. Mul ei tule meelde, mitte naus päris tule meelde praegu. Ühtegi Ubisofti seeret. Splinter Cell, see ei mulle ütlema. Ei, sa ütlesid selle sellisele okay. Nelja sees. Jah, okei. Okay. Mm-hmm. Ei tule, jah. Hea kõne küll. Sa ütlesid Rainbow Six, õige. Ja. Ghost Recon, õige. Ja. Splinter Cell, õige. Hawks, õige. End War.
the fuck see on? Kas oli see mingi kuradi strateegia mäng, mida nad kunagi tegid? Ma ei tea, ma tean, et selle kaane pildil on suur Eiffeli torn lihtsalt. Okei, okay, mis see kuues on? Sa ütlesid selle nime? The Division? The Division oli Tom oli, Clancy. Oli Tom Clancy, jah. Issand juba, no siis oli viis. No peaaegu, jah. Küsimus nummer 6. Me kõik teame Ubisofti logo. Mitu erinevat logoversiooni on kompaniil olnud? Valiku vastused on 4, 6 või 8? Minu mõelest on 4 olnud. Sita ajuin. Siis vähem sita ajuin. Ja siis kaks tükki oli mingi algusaastate lõgamid. Ideaalselt kirjeldatud. Sita join, vähem sita join ja kaks veel. Kuus. Kuus? Jah. Kas on pilt, ma tahaks näha? Issan jumal. Kindlasti üks on mingi 80-tatest. Üks oli lihtsalt suur mingi lilla ubi ja siis seal oli pisikesena soft kirjutatud. Ja siis, teine, oota, siis oli see, kus oli see värviline triip oli all. Sul on see vikerkaare oma, see on neljas logo. Sinna vahele on mingi üürikesed perioodid, kus on lihtsalt tekstina välja kirjutatud Ubisoft ja mingi, mis iganes kompani veel. Ja siis on mingi hästi rõlge, hästi selline 80-ndate stiilis, kus sul on punane plärakas ja mingi kollane ja neon roheline ja mingi sinine ruuduke seal peal ja siis on kuskil on Ubisoft lihtsalt kirjutatud. Hästi kole. No kui nende mängud. Niimoodi ütledki. Ubisoftil, seitsmes küsimus. Ubisoftil on ohtralt tütarettevõtted ja stuudioid. Nimeta üks maailma linn, kus asub Ubisofti stuudio. Ma ütlen selle näitena, ehk siis ma tahan sellist asja nagu Ubisoft Pariis, aga lihtsalt Ubisoft mingi muu linn. Montreal? Jah, see oli väga kiire. Ma ei isegi jõudnud seda checklisti otsida, aga see on Montreal. Siit tuli punkt kirja. Lõpuks ometi midagi positiivset ka. Nii, kaheksas küsimus. Aastal 2014 ilmus Watch Dogs ning just siis tutvustas Ubisoft maailmale kõige nõmedamat peategelast eales. Mis oli selle mehe nimi? Ma ei ole Watch Dogs ühte mänginud. Kas Aiden Pierce, Jason Brody või Alex Taylor? Esimene. Mis see esimene oli? Ma ei mäleta. See, mis sa lugesid. Väga piinlik. Ja see oli Aiden Pierce. Kõik need on olnud Ubisofti mängude peategelased. Ootan, pean üle kontrollima, kes Alex Taylor oli. Jason Brody on Far Cry 3. Ja Alex Taylor, Jeesus Kristus. The Crew. Selle oli story. Ja selle oli peategelane. Jah. Ma nõustan sinuga. Ubisofti üks edukamaid seeriaid on iga-aastane tantsumäng Just Dance. Alles võrdlemisi hiljuti jõudis see sarja uudistesse sellega, et sarja uus osa ilmus huvitaval platformil, nimelt aastal 2006 ilmunud Nintendo Wii peal. Mis aastal ilmus Wii viimane Just Dance? See oli kas 2000... Mul on isegi valiku vastused sulle. See on okei. Okay. Sa oled nii agar. Jah, ma olen agar, jah. 2019, 2020 või 2022? See oli COVID-i aeg. See ei kas, tõmba just kitsemaks. Aga kas 2019 veel ei olnud, selle saab kohe maha tõmmata, aga nüüd kas on 2020 või 2022? Ma pakuks 22. Pakku teem. Jah. Ära tõmba asju maha, 2019. Oli 19. Ja. Just Dance 2020 oli see mängu nimi. Ilmus aastal 2019. Ning see on viimane küsimus. Selle küsimuse struktuur on sulle teada podcastist. Tegime täpselt samamoodi, et sul on loetletud asjadest. Milline neist loetletud videomängudest ei ole Ubisofti mäng? See olgu sa siis arendaja või väljaandja. Ja need mängud on Jerry Lopez Surf Riders, F1 Racing Championship, Batman Beyond Return of the Joker, Disney's Dinosaur, Cats and Dogs The Revenge of Kitty Galore, Suzuki All-Star Extreme Racing, Tom and Jerry in Fists of Fury, Stupid Invaders,
ja Tomb Raider The Prophecy. See oleks võinud mulle selle nimekirja välja printida. Ja raudselt tõmbad jälle mul perse lohku, et tegelikult kõik on Ubisofti mängud. Ei, üks neist ei ole Ubisofti mäng, ma võin sulle öelda. Täpselt nii, nagu on see küsimus esitatud, täpselt nii see ka on. Üks neist. Oota, mis see F1 oli? Lihtsalt oligi F1? F1 Racing Championship. See kurat isegi võis olla. Sul on kodus olemas, jah? Ei ole. Aga teised on? Mul on kodus CSI olemas. Jah, CSI oli ka Ubisofti oma. Oli. Mis esimene oli? Ma loen lihtsalt uuesti ette, sa mõtle nii kaua kaasa. Jerry Lopez Surf Riders, F1 Racing Championship, Batman Beyond Return of the Joker, Disney's Dinosaur, Cats and Dogs The Revenge of Kitty Galore, Suzuki All-Star Extreme Racing, Tom and Jerry in Fists of Fury, Stupid Invaders ja Tomb Raider The Prophecy. Sul on jätkuvalt kaks õlega. Äkki Tomb Raider. Sa võid need õlekarid niisama ka ära kasutada. Ei, ma ei viitsi. Sa ei pea lihtsalt... No, hea küll. Küll. Ei viitsi. Jah. Mis sa ütlesid? Tomb Raider. See on nüüd, ei ole õige vastus. Ei ole. See on Ubisofti mäng. See on Game Boy Advance. Ühesõnaga... Mis see oli siis? Cats and Dogs The Revenge of Kitty Galore. Fakt, need mängud kõik kõlavad nagu Ubisofti mäng. That's the point! nii, 10 küsimust. Kas sa pidasid järgi, palju sa punkte said? 2 ikka sai. 4 punkti. Millal ma 4 sain? Vahepeal. Ah. Pisut piinlik võib-olla. Ei ole, see on okei. Okay. No ma ei tea. Seda peab arutama võib-olla järgmisel nädalal, aga ma arvan, et sa oled võimeline paremaks. Peame seda kordama ühe sõnaga. See on see, kui Ubisoft Baltic välja ei tee, siis ma annan, löön käega. Millal sa viimati laikisid nende Instagrami posta? Täna hommikul pelsikus. Mitu posti? 3. Okei. Võib-olla oleks pidanud 5 vähemalt laikima. Selge. Saime teada, et Allan ei ole. Tuleb välja Eesti kõige suurem Ubisofti fänn, sest Eesti kõige suurem Ubisofti fänn oleks saanud maksimum punktid. 10. Ei. Mine ära. Läheme saatega edasi. Meie järgmise segmendi nimi on Nostalgiana number 2. Siin kohal eelkõige mäletame inimesi, keda ei ole kohal, kes on saatele olulised olnud. Ma ei tee seda üksi, vaid minu kõrvale tuleb Toki Toki Luuserite klubi üks saatejuhtidest, Lauri Kubre! Vali, kus tahad. Võid ka soojad külje alla tulla. Tere! Tere, väga hea! Kas sina mäletad, millal sinu viimane saade oli? Sa peaks teadma, sest see oli suht paar saate tagasi. Okei, hea. 496? Ma otsin üles igaks juks. 496 on sinu pakkumine. See oleks nagu viktoriin. Nii. Ja vastus on 494. No kurat. Peaaegu. Aeg lendab. Vaatsin nüüd, mis esimene episood oli, kus ma olin. No nii. See oli 125 äkki. Oho. Ja oli 127, vaata ma pean uuesti vaatama. Numbrid on rasked. Kui sa panid juba selle viimasega mööda, siis tõenäoliselt sa panid selle 127. 127, okei. Okay. Ja pealkirjaks oli, kas PewDiePie on rassist? Nice, mulle meeldib. Siuksed head põhja panevad küsimused kohe alguses. Kas tuled meie podcast ja arutame elu mõtt üle? Milline on sinu lemmik mälestus level 1 podcastist? Kõik need episood, kus sa oled olnud? Mis mulle kõige rohkem meeldis, ma arvan, oli see... See, et me saime teada, et PewDiePie on rassist. Jah, see oli ka oluline. Ja miski pärast, kui mind kutsuti, oli alati saate teemadeks nagu pornostatistika. Et ma ei tea, mind... Ma ei tea, võib-olla vaatad peeglisse. Mind typecastite nendes episoodides alati. Jaa, täpselt. Aga mulle meeldisid alati seal vanas kontoris tehtud episoodid, sest seal oli siuke, ma ei tea, kõige siuke teistsugune vibe oli, ütleme nii. Ja kui ma alguses tegelikult üldsegi levelisse tulin,
Ma natukene nagu kartsin podcasti ja kõike seda. Ma olin esiteks väga tagasihoidlik, aga teiseks ka see, et esimest korda, kui ma tulin üldsegi nagu rääkima teiega, sest et ma tegin lõputöö videomängude teemal, mu juhendaja ütles, et hei, siin on mingid kutid nüüd kirjutavad mingid videomängu asjadest, mille räägin endaga, siis läksin rääkima ja mul on selgelt meeles, kuidas tulingi sinna kontorisse, siis näen, kuidas on igasugused mängud nagu riiulil, siis on suured animekujud seal samal riiulil. Andri vist oli kuskil arvuti taga, tegi tööd. Margus või keegi oli mängis nagu mänge teleka ees. Suur must kilekott oli nurgas, kus olid igasugused purgid sees. Ja siis minuga rääkis Sten, kellel oli käes taskunuga, millega ta terve aeg tegi lahti ja pani tagasi. Millest siis kirjutsid? Räägi natukene. Ja igasugused ei saa siia kontorisse sisse. Nii et olete vaatlik, on. Siis ma olen väga sükka hirmunud. Siis on sükka, tule räägi nüüd podcastil ka. Okei. Tule räägi unudega. Tule räägime PewDiePie rassismist ja pornograafiast. It'll be great. Sellega seoses varsti tuleb Pornhubi aasta statistika jälle. Nii et on mida oodata. Sul on tagasi kutsutud, jah? Ja, see on ametlik kutse. Kui tuleb pornostatistika, siis Lauri on saates. Aastate jooksul on olnud level ühel igasuguseid erinevaid saatejuhte. Üritasin saada nii palju erinevaid mälestusi kui võimalik. Kaks inimest sain kätte. Üks neist oli meie nii-öelda esimene pikaajalisem kaassaatejuht peale seda, kui me lõpuks hakkasime seda enam vähem siis stabiilselt tegema. Ja selleks oli Silver. Ühtlasi, täna, Silver oleks peaaegu täna kohale tulnud, aga siis tal meenus selline väike asi, et täna on tal pulma aastapäev. Kolmas pulma aastapäev, palju õnne Silver. Sõike teise järguline asi, aga... Minus ka prioriteetid ei ole nagu... Excuses. Aga Silver saates mulle ühe pisikese mõttekese. See on siis meenutus Leveli podcasti ajalust. Kõige teravam meenutus seoses Leveli podcastiga on minu jaoks ikkagi see, kui Martin pidi Stenni korteris kaotatud viktoriini tõttu chili kaunakaristuseks ära sööma. See oli üheti väga palju huumorit pakkuv, sest ta polnud sellest kuigi vaimustatud, kuid ka kerget kaastunnet tekitav olukord, sest Martinil läks pärast seda olemine korra ikka väga raskeks, aga ta sai sellest üle, nii et respekt. Võt siis. Ma kontrollisin üle Silveri viimane episood, kus ta käis, 174. Ning, kui me juba Martini teemal oleme, siis teine selline pikaajaline saatejuht, tema siis ka oleks peaaegu jõudnud, aga kuna ta läheb hommikul reisile, ma ei tea kuhu, siis ta samuti laisi üle. Keegi võib küsida, miks Ragnarit siin ei ole. See tühi tool sümboliseerib Ragnarit. Jah. Ta on... langenud kamraad. Ma ei tea, kui mitu meetrit siit uue laineni on, aga ta on ühesõnaga filmi viktoriinil. Ta hilineb, jah. Nii, aga Martin jättis meile täpselt samamoodi väikese tervituse 500. Saatepuhul. Ja loen selle nüüd teile ette. Uhked saavutused nagu 500 kuulajateni toodud saadet kutsuvad ikka... 500 kuulajateni soodud... Ma alustan uuesti. Andri lükkab selle välja, see on laivis, te näete seda viga, aga saates mitte. Uhked saavutused nagu 500 kuulajateni toodud saadet kutsuvad ikka nostalgiliselt tahavaate peeglisse vaatama. Mina viin teid ajas tagasi aastasse 2015. Toona juhtus tegelikult päris palju huvitavat, näiteks suri Buhari Syed Abdur Rahman, India ärimees ja filantrop, suri Abul Bakiv Jainul Abdeen Abdul Kalam, India 11. president, ja ära suri ka Natesan Ramani, India flöödimängija. Kuna asi kisub veidralt India keskseks, siis olgu lihtsalt olukorra tasakaalustamiseks mainitud, et sel aastal suri ka Candida Royal. Candida oli USA pornonäitleja, produtsent ja resissöör, kellel kiire googeldamise kohaselt ei olnud Indiga mitte midagi pistmist.
Lisaks nendele morbiidsetele bängeritele juhtus 2015. aastal veel midagi märkimisväärset. 15. oktoobril läks laivi minu kõige esimene teise taseme episood. Osa pealkiri oli ja on siiani, kus on Sten? Sten ennast lindistusele näol ei annud ja tema asukoht antud episoodi salvestamise ajal on minu ekstreemselt aegunud infokohaselt tänaseni Eesti avalikusele teadmata. Lisaks minule tegid saates kaasa Andri, Ragnar ja Mikk. Räägiti samal aastal ilmunud Mad Maxi mängust ja muust argisest. Mina tulin toona saadet salvestama ajutise varumehena, kuid jäin koos Stenni, Ragnari ja hiljem Allaniga teist taset tegema mitmeks aastaks. Tean omast kogemusest, et Eestis mängumeediat teha on keeruline. Tean ka, et inimesed, kes siin mail seda valdkonda veavad, teevad seda kire ja õhina põhisusega. Mina tajusin seda kirge kõigis inimestes, kellega koos ma aastate jooksul teist taset tegin. Kahtlemata on see õhin alles ka täna. Ma ei usu, et ilma selleta oleks võimalik jõuda võimsa verstapostini, mida teine tase täna tähistab. Lõpetuseks veel nii palju, et minust võimekam Sulesepp seoks nüüd üheks tervikuks teise taseme 500. Episoodi ja varasema juttu surnud indialastest ja USA pornomogulitest. Mina ei ole päris kindel, kuidas seda teha ja ehk ongi nii sobilikum. Las selle õnnesoovi teema valik jääb heas mõttes sama randoomseks kui ühe tavalise teise taseme osa jututeemad. Palju õnne teise taseme tiimile 500. Saate puhul. Väga kõva, nagu ütleks Kandiida. Väga nunnu oli. Yeah. Save some charisma for the rest of it. Mulle meeldib, et on porno oli mainitud, see on oluline. Tuleta meelde, meil on otsime jätkuvalt seda clickbait pealkirja. Teil on vihjeid olnud päris mitu nüüdseks. Võt siis. Lauri, millal järgmine Toki Toki Luuserite klubi ilmub? TBA, to be announced. Aga peaks midagi tegema küll. Vähemalt kaks inimest on juba Discordis küsinud. Asju on muutunud. Margus muutus VTuberiks. Norps oli bändis. Ma olin tööl. Ma teen, nüüd, ma teen nüüd Jaapani toitu, et võime nagu öelda, et mänguliselt, et nad nägid, et ma olin Jaapani teemalise podcasti, siis selle pärast palkasidki mind. Mm-hmm. Mulle meeldib, et see nagu Margus tegi seda, Norbert tegi seda, Kaspar tegi siin. Seda ja Kaspar on ka siin. Oleme olemas. Selge, väga lahe. Kas sul on veel mõtteid teise taseme kohta, mida sa tahaksid jagada publikuga? Kõik, mis praegu hinges pulvitseb, on vaja välja saada. Varsti siis pornoepisood, okei. Statistika. Mida sa ennustad? Mis kategooria sel aastal tippu jõuab? Mis on mingisugune suur boom mäng sel aastal olnud? Sellises valdkonnas. Videomängude puhul jää, ma mõtlen nagu eestlastes üldiselt. Mitte nagu mängukeskselt. Võid pornokeskselt. Seda ma ei tea. Ma olen mängur, mitte... Ma ei tea, mis inimeste maitsed on. Heakene küll. Selline oli nostalgia ona number 2. Ja... Literaalne ona. Literaalne ona. Praegu on ideaalne moment liikuda meie järgmise segmendi juurde. Aitäh, Lauri! Aitäh teile! Ning aitäh Agole, kes kohe siia tuleb. Ago, tule siia. Tule siia. Palun. Tere. Mida ma tegema pean? Ma siis võtan istet. Mina olen see tipsündmus täna ilmselgelt. Tegelikult ei ole. Aga paluks lavale tagasi härrasmees, keda te kõik teate, kes räpib, kes mängib videomänge ja teeb kõike muud. Mitte muu kui Sten Koolman. Palun, tule siia nüüd. Tule siia nüüd. Setsid pausi sisse. Ühesõnaga, eelmisel aastal oli Ragnar siin ja siis me saime teda röstida. Ja röstimise vahepeale tegime nalli ka. Selle aastal Ragnarit ei ole, saame teda röstida, isegi siis, kui teda pole. Aga
nalja saame ka teha. Ja sel korral tunduvalt rohkem. Ma panen endale väikse listi siia valmis. Põhimõtteliselt ma andsin mõista, et podcastis räägime vahel arva ka pornost. Aga see teeb mind natukene kurvaks. Sest ühes põhimõtteliselt sellest saaks tihemini rääkida. Aga tegelikult igakord, kui me pornost räägime, meenub mulle tõsi asi, et Eestis ei saa mitte kunagi olema korraliku pornotööstust. Ja selles on süüdi mehed. Sellepärast, et on 100%-line tõenäosus, et kõik meesnäitlejad valiksid endale mingi absurdse aliese, nagu Vello Võmp või Tupeterminaator. Mitte sellega seoses. Sirvisin iljuti töökuulutusi ja panin tähele, et kõik tööpakkujad ütlevad, et nad pakuvad konkurentsivõimelist palka. Aga mitte keegi neist ei ütle, et kas see palk konkureerib Bolti IT-meestega või su vanamaga, kes sulle väiksena muruniitmisest viiekandis. Mõnel läks hästi. Vanamad on üldse huvitav, nad ütlevad, et lapse töö on mängimine. Ja siis kupatavad su järgmisel hommikul 5 tunniks kartulit võtma põllule. Mulle meeldib Eesti loodus. Ja üldse Eesti. Eelkõige meeldivad mulle Eesti saared. Need on kõik nii erinevad ja omanäolised. Aga fakt on see, et iga saar on naissaar. Kui sa lähed saarele, oled nagu... Oh, nice. Mida on alati kütkestanud erinevad maailmasaladused ja sellised vastamata küsimused, filosoofilised teemad nagu, mis on elu mõte? Mis saab meist peale surma? Kas kusagil kaugel kosmoses on veel intelligentseid eluvorme? Millal ma saan aru, et okei, nüüd on see sibul lõplikult kooritud? Avastasin hea nippi edaspidiseks eluks. Kui ma hommikul kohe 5 kohvi ära joon, siis on mul ülenu päeva jaoks hästi palju energiat, et mõelda, miks ma ennast nii ärevalt tunnen. Küüditamine. Okei. Haiged inimesed. Mis te arvate, et küüditamine on naljakas? Selles mõttes, et teil on õigus, aga oodake natukene. Küüditamine on halb. Me oleme selle ühiskonnana hukka mõistnud ja see on ilmselge põhjusega. Ühel hetkel lihtsalt ütlesime, et aitab. Sellest hetkest alates ei küüditame mitte kedagi. Aga, olgem ausad, me võtsime selle otsuse vastu enne, kui inimesed hakkasid Instagramis enda lemmikloomi kehastama. Või detsembris vabatahtlikult päkapiku mütsiga tööl käima. Su elu võib olla raske. Aga see ei ole nii raske kui inimesel, kelle perekonna nimi on päriselt olen. Ja tal on vaja Facebookis sugulased üles leida. Mul oli... Mõned kuud tagasi abikaasaga vestlus ja selle vestluse käigus õppisin ma nii mõndagi. Ma sain teada, mida abielu tegelikult tähendab. Abikaasa ütles, et ta tahab reisile minna. Mina küsisin, et kuhu. Tema ütles Saudi Araabiasse. Mina ütlesin, et mina ei taha Saudi Araabiasse minna. Abikaasa ütles siis, et hea küll, tead... Vahel tuleb teha abielus kompromisse, mis on mõlema osapoole vastu õiglased ja ausad. Igatahes Saudi Araabias oli jõle palav. Ma olen aru saanud, et lapse saamine on pisut nagu uue iPhone'i ostmine.
alguses teed kõik, et jumala eest mitte midagi ei juhtuks. Aga peale seda, kui esimest korda maha kukub, siis on veits juba nagu pohvi. Ei nagu päriselt, kui meie poeg sündis, siis me olime mõlemad abikaasaga nagu, et näe, võtab isiki Jossu enda sülle. Oh, hillalt, hillalt, hoia pead, hoia pead. Aga praegu vaatame, kuidas ta püsti diivani peal jookseb ja oleme nagu, et peame kihle, et ta kohe kukub. Ma olen tähele pannud, et lapsevanemate lait on üldiselt üpriski madal, kui asi puudutab beebide esimesi sõnu. Nad tulevad sinu juurde ja ütlevad, et tead, sa ei usu iialgi, mis täna juhtus. Minu pisike ingel tuli minu juurde ja ütles mulle, mäm. Okei. Okay. Suur asi. Helista mulle, kui tema esimene sõna on ambivalentne. Või idiosünkraatiline. Või podcast. Lapsevanemaks olemine on tegelikult üpriski lahe. Kuigi ma saan väga hästi aru inimestest, kes on otsustanud, et nemad lapsi ei taha. Te olete teinud hea valiku. Mõned ütleks, et lausa õige valiku. Sest kui sul on kaalukausil, kui sul on valida see, et sa saad hommikuti kaua magada, või siis lähed kuskil poole kaheks ajal ja esimese asjana vahetad sitast mähet, siis olgem aus, et see kaalukaus on üpriski ühele poole kaldu. Sest sitta täis mähkmed on rasked. Aga tegelikult ei, päriselt lapsevanem olemine on hästi lahe. Ma saan esireas vaadata, kuidas toimib inimese areng. Ma näen, kuidas sellest pisikesest karjuvast bambust saab lühikese aja jooksul täiesti funktsioneeriv miniatuurne versioon minust. Ja see on jõhkralt lahe. Vahel mu poeg tuleb minu juurde ja kallistab mind ja ütleb mulle midagi keeles, mida ainult tema saab aru. Ja siis ma vaatan teda ja mõtlen, et teem. Vahel saab tegelikult jobist ikka lahedad asju teha. Ja see on maagiline. Mõtlen ma tegelikult nagu väike kutt. Ma armastan siin nii väga. Ja siis järgmisel hetkel pühin ma enda valgelt köögi seinalt tomatipastat maha. Ja mõtlen, et kurat, ma olen nõus selle näkase tatti vahetama kas või keskpärase Ubisofti mängu vastu. Aitäh, see oli minu aeg. Suuret tänud, Sten, väga kaunis. Aga järgmiseks tuleb meile siia indiviid, kes teeb absoluutselt kõike, küll podcast, küll üritusi, viib e-sporti edasi Eestis. Ma ei tea, ta põhimõtteliselt teeb kõike. Aga üks asi, mida ta ei tee, on väga head naljad. Ja täna on esimest korda siis öelda valmistatud ette materjaliga. Kallis Andre Allas, aplaus. Nagu Ago tegi just sissejuhatuse, siis te kõik teate mind läbi selle, et ma tavaliselt ei tee nalju. Ja ma olen siia 3A4 pannud kirja. Tahtsin alustada täpselt sellest samast teemast, millega alustas ka Sten, ehk siis rääkida sellest, miks Ragnarit täna siin ei ole. Kas te kõik teate, miks Ragnarit siin täna ei ole? No, väidetavalt ta teeb seal mingisugust filmi viktoriini, aga tegelikkuses Ragnarit ei ole täna siin sellepärast, et ta kaotas veel kihlpeo. Selle kihlpeo tulemusena ta pidi tegema videomängude teemalist stand-upi, aga selle asemel, et seda päriselt teha, ta otsustas, et ta kaob ära meie elust. Aga kas keegi mäletab üldse kogu seda tausta, ehk siis kellega ta vedas kihla ja mis oli selle kihlpeo sisu? Sten ilmselt mäletab, aga okei. Okay. Vesnaga, värskendan siis siin kohal natuke teie mälu. Selleks teiseks kihlpeo vedajaks olin mina.
aga ka mina ei mäleta täpselt, mille peale me vedasime kihla ja kui nagu täiesti aus olla, siis ma ei saa 100%-liselt väita, et Ragnar võitis selle. Eks siis tegemist on nagu sellise kollektiivse kokkuleppega, et Ragnarist lahti saada. Sest et nagu me teame, siis Ragnarile meeldivad väga pikad podcastid. Tema praegune podcast Kino Veeb on 3-4 tundi pikk, mis siis tähendab seda, et selle aja jooksul võib keskmine eestlane oma ilu une täis magada või siis jõuda neljapäevaselt klubiöölt treede hommikul kenasti kontorisse. Aga kuna ma ei saa 100%-liselt väita, et Ragnar kaotas selle kihlpeo, olen mina täna siin selle jaoks, et rääkida videomängudest ja mängutööst ja mõningatest lugudest, millest ma muidu võib-olla ei räägiks. Aga te ju kõik ju teate seda, et igas loos on natuke tõde. Level 1 sünnipäeva tähistatakse augusti lõpu viimasel õhtul, kui kolm noort poissi, nimeks Andri, Ahto ja Mikka, olid kinosõpruse suure saali ees mikrofonid käes. See võis rahvast olla umbes sama palju kui siin praegu ja nad esitlesid ühte veebilehe projekti. Ma näen, et Ahto pigistab silmad kinni juba. Ehk siis me rääkisime tollel hetkel level 1 veebilehest, seda veebilehte ei olnud. Tegelikult me üldse ei tahtnudki veebi teha, sest et me ei osanud kirjutada, joonistada, videoid teha, me ei osanud absoluutselt mitte midagi teha. Me tahtsime korraldada videomänguüritusi, mis tollel hetkel meie jaoks tähendas siis seda, et sõbrad tulevad kokku, joovad õlut ja saavad suure ekraani peal mängida. Nagu me tänaseks teame, siis sellest soovist videomänguüritusi korraldada on kasvanud välja mängutöö, kus meie ei saa videomänge mängida. Ja ka tegelikult üldse väga ei mängita enam videomänge, seal tehakse kõike muud. Aga mis aastal level 1 sündis, seda tegelikult ka ei mäleta, aga kui nüüd nagu proovida seda kuidagi inimese konteksti panna, et kui level 1 oleks inimene, siis ta kindlasti seebiks juba praegu poisse või tüdrukuid, olgem sallivad, kõike võib seebida, aga videomängida suure tõenäosusega mängiks. Ma hakkasin hiljuti mõtlema selle peale, mis on see salapärane liim, mis kõiki need inimesi aastate jooksul level 1 juurde toonud on. Ja mõned on ka tänini siin. Ja ma jõudsin kahe peamise punktini. Üheks on suutmatus leida väljaspool seda seltskonda sõpru. Ja teiseks on armastus alkoholi vastu. Yeah, cheers. Mina olen muidugi nende mõlema punkti väga heaks näiteks. Ja eriti just alkoholi puhul. Ma võtan nüüd lonksu selle peale. Sest kui nüüd nagu mõelda, siis näiteks Ahto on täna siin. Ahtole ammu ei meeldi enam videomängud. Aga ta on ikka siin. Eks siis videomängud ei ole see faktor, mis nagu kõik need inimesi oma vahel ühendab. Aga see on ka tihti viinud sellisesse olukorda, kus mina saan öösiti väga pikkasid kirju. Erinevatelt level 1 liikmetelt, kes on alkoholi tarbinud liikselt. Ja selle kirja sisuks on tavaliselt see, mida mina teen valesti. Üks vabatahtlik level 1 liige siis küsis mu käest selles kirjas, et miks on mängutööl partneriks energiajookid. Antud inimene küll ei olnud kordagi mängudel vabatahtlik olnud, eks siis ta ei tea seda, et lauad kell 8 hommikul ise ei tassi ennast, aga ta küsis ühe väga huvitava küsimuse. Mis järgmiseks? See on sama asja, mida mina tavaliselt enda, kes küsin peale igat mängutööd, tavaliselt tussi all ja nuttes. Aga ta vastas ise sellele ja tema ettepanekuks oli kondoomid. Ja see mõte sai nagu kinni, see teeks mulle, sest et kui nagu mõelda, et mängutöö nime võiks väga vabalt kanda üks regiooni suurimaid seksmesse, see toimub öösel, seal on erinevad pimedad ruumid, inimesed kehastuvad erinevateks rollideks,
on vaatamänguline show, on postitants, on paljad higised mehed. Igal juhul see mõte hakkas mulle nii väga meeldima, et ma otsustasin sellest kinni haarata ja kirjutasin 12 erinevale kondoomide maale toojale Eestis. Neist üks vastas. Ja me leppisime kokku saamise Mustamäel. Väike Andri oli võibolla 3 korda Mustamäel varem bussiga läbi sõitnud, eks ta nagu täiesti võõras lindama jaoks. Igal juhul kondoomide maaletooja kontor oli sõike väike, hämar, laud, aken. Lauakna vahel oli üks keskealine päägailus naine. Ta võis 28 vana olla. Ma olen praegu 35, tollel ajal ta minu jaoks oli keskealine. Ja ma istusin sinna laua taha ja hakkasin siis rääkima, et noh, videomängud ja noored tulevad kokku ja turvaseks ja et nagu väga-väga lahe. Ja kuidagi mul õnnestus ta ära rääkida, et ta tõstis laua peale ühe suure kasti, kus oli täpselt 1200 kondoomi. Tollel hetkel mängutöö külastajad oli äkki 300. Igal juhul ma võtsin need kondoomid siis selga, hakkasin sealt ära minema, siis see keskealine väga hot naine jalutab mind sealt uksest välja. Jääb seisma ja küsimu käest väga meelalt. Kas sa midagi maitsega lubrikantides ka tead? Mina väikse poisina tegelikult ka ei teanud, mida päris täpselt kondoomidega tehakse, ütlesin, ei tea. Selle peale ta võttis sealt riiulist teebuõliga libesti. Ja küsis mu käest, kas sa tahad, ma näitan, mida sellega teha saab. Ma nüüd tean, mida te kõik mõtlete. See, kuidas ta näitas seda, oli see, et ta võttis selle sealt lahti pakist ja pani mulle 2 sõrme vahele selle, ütles hõõru kokku ja on ju libe ja kipitab natukene. Igal juhul ma ei saa tänini aru, kas see oli külgelöömine või mitte. Igal juhul ma sealt ära sain tulema kuidagi täpselt 1200 kondoomiga. Ja peale seda ma võtsin vastu otsus, et ma mitte kunagi kuula enam mitte kedagi mängutööprogrammiga sisu osas. Aastate jooksul on mulle erinevad inimesed kirjutanud ettepanekuga tulla mängutööle esinema. Üheks selleks oli Tomas Tammemets, noor tantsija, ratsutaja, vahel käib hobusega Mac Drive-innis. Ja ma sain taga kokku Tatari Tondilossi penthouse korteris, kus ma üllataval kombel olin ise varem elanud. See oli selline 4. hommik. Kokkusaamise saateks oli 2 grammi kvaliteetset rohelist teed. See oli siis õllesummeri paraleel, kes ei ole stuudist lugenud. Lugege, naljakas oli. Igal juhul alustasime siis läbi rääkimist. Ta küsib minu käest, noh, 1000 eurot. Sorry. No, 6 sotti. Sorry. No, 3 sotti ikka leiad. Sorry. Sorry, Tommi, mul ei ole eurosid, dollaridiga jeene. Ja mõni nädal hiljem Tomas Tammemets lasi välja mängutöö distracki. Selleks hetkeks oli tema esine nimi Tommy Cash. Ja selle distracki nimi oli Euros Dollars Jeenis. Te ilmselt olete kuulnud sellest, kuidas lasteaiad on kõige suuremad haiguste kolded. Sul on karisitased lapsi, kes nokivad üksteisel nina, topivad neid samu sõrmi teistes aukudesse, seerel suhu ja kõik jäävad haigeks. Me küll mängutöö puhul oleme väga konkreetselt väljendanud seda, et meile ei meeldi lapsed. Seda nii vanuse piiranguga kõige läbi selle, et sa võid küll piisalt vana olla, kui sa näed laps välja, siis me lihtsalt viskame seda mängudelt välja. Aga mängutööst on viimastel aastatel saanud tõsine lasteaed. Seda siis tänu haiguste kolletele. Me oleme üle elanud vähemalt 3 koroonakollet, väga tõsis koroonakollet.
aga selleks, mis viimasel mängu tööl juhtus, selleks ei olnud mina valmis. Ma ei olnud nii valmis selleks, et tavaliselt kui meil vabatahtlike koosolekud on, siis ma proovin peast kõik küsimused läbi mängida. Ja selle aasta vabatahtlike koosolekul üks uus inimene hakkab lõpus rääkima, et jääd, Andri, et ma olen kaks korda külastajana käinud. Nüüd tahaks nagu vabatahtlikuna tunna, et milleks ma siis pean valmis olema. Ja siis ma vastasin talle, et palun ole kõigeks valmis. Aga see, et vähemalt 26 inimest saab teada, mida tähendab 24 tunniga kaotada 3 kilogrammi oma kehakaalust ja seda läbi mõlema augu, see oli midagi ootamatut. Ja Soome au ja uhkus kanadalane Dylan Broda peab nüüd lisaks paaripidamisele, showmaadlusele hakkama ka tegelema ennustamisega, sest et tema mängude saigi reaalsuseks. Ja tegelikult selle aasta mängutöö korralduse mõttes oli üldse väga raske. Ma isegi ütleks kõige raskem. Probleemid tegelikuses algasid juba suve alguses. Kes ei tea, siis me korraldasime sellest üritust nagu Möölänn. Ja selle, selle ürituse veebileht kaaperdati. Ja sellega hakati varastama ära väikeste poiste Steam-kontosid. Lisaks sellele saadi kuidagi minu Facebooki kontosse sisse ja sellega hakati müüma hiinakeelsed kaalulangetustablette. Need häkkerid oleks võinud mulle lihtsalt kirjutada, ma oleks neile öelnud, et kuulge, tulge mängu tööle ja saab kiiremini odavamalt. Lisaks sellele saadi level 1 veebilehele sisse, ilmselgelt sooviga ka varastada väikeste poiste Steam'i kontosid, aga häkkerid ei saanud aru, et väikestel poistel ei olnud enam Steam'i kontosid. Ja lõpuks hakati level 1 e-mailidega saatma välja spam-kirju. Neid saadeti nii palju, et Sony väiksed tehnilised backupikud otsutasid, et kuulge, ma panem teil kogu meili liikluse kinni. See oli kinni äkki 2 nädalat, võib-olla isegi natuke rohkem. Ja ma arvan, et see on ka üks põhjus, miks jäi minul saamata see sponsorleping, mida oli vaja selle jaoks, et selle aasta mängutöö edukas oleks. Aga igal juhul mängutöö 2024 sai tehtud, kõikid ellu, mõni on natuke kergem kui praegu. Või enne, mina olen ühe tatoveeringu võrra rikkam ja ma siiralt mõtlen, et võib-olla teeks veel. Aitäh! Daamid ja härrad! Me oleme jõudnud kliimaksini. See on level 1 ajaloo kõige parem trivia mäng. Maadleja! Või mäng! Mul on hea meel tutvustada meie esimest võistlejat. Ma loodan, et sul on muusika näpp õiges kohas. Te olete näinud teda mängutööl. Ta on kõikide osside ja League of Legendsi mängijate hirm. Ta on toonud wrestlingu Eestisse Kõju Amazing! Fantastiline. Paluks catchphrase. Go fuck yourself. Nice, üleüldiselt. Keio, enne veel kui me asume kontrollima sinu teadmisi maadlusse ja mängude teemal, ütle mulle skaalal 1-10, kui enesekindel sa praegu oled? 5. Ütle natuke rohkem. 8. Natuke rohkem. 10! Hell yeah! Vali endale tool. Ning siis kutsun ma siia sinu kaasvõistlejad. Põhimõtteliselt mängid mõlema vastu.
Esimene neist mees, kellel on hinges väikene okas, sest Ragnar tegi talle ühes mängus pähe. Lauri Kubre! Aitäh, fantastiline. Hop, hop, hop. Ning nende kõrvale asub mees, kes on räppiriimides maininud John Cena't ja tooliga löömist. See on Jan Pillav! Ma loodan, et kõik on valmis. Pange klapid pähe ja seletan teile, kuidas see asi käib. Ma panen selle siia suva. Ühesõnaga, kes ei ole varem mänginud sellist mängu nagu maadleja või mäng, meil on nimekiri erinevatest nimedest. Need nimed pärinevad kas videomängudest või maadlusmaailmast. Ning teie ülesanne on öelda, kumb on õige. Ehk siis, kui ma, see on näide lihtsalt, see ei lähe punktin arves. Kui ma ütlen teile John Cena, siis te peate ütlema, kas see on mängutegelane või maadleja. Ilmselgelt me kõik teame. Mõlemat, sest on Fortnite'is. Iga tahes, kuidas see asi käib, on nii, et ma jätan alati Keio viimaseks, sest muidu nemad hakkavad spikerdama. Ei ole mõtet. Okei. Okay. Võibolla teistele abiks sulle kindlasti Keio. Valdav enamus nendest nimedest pärinevad kas AW-st, New Japanist, Ring of Honorist, võibolla paar üksikut WWE-nime. Kõik on tänapäevased, neega sul ei ole seda trumpkaarti, kus sa tead kõik äätitud ja rainimesi. Igatahes, Lauri, kuidas sina ennast tunned praegu? Mis ta enne ütles, 50-st? Ma ei millal meil viimane episood seda oli, aastat tagasi, aga no, midagi tean vast. Kindlasti peaks olema rohkem kui 40-st, nagu see eelmine viktoriin, mis siin enne oli. Jan, kuidas sina enda teadmisi hindad? Ma olen ühe korra podcastis mänginud seda mängu ja võib julgelt väita, et ei läinud kõige paremini. Et New Japanist ma ei tea mitte midagi. See on täiesti võõras maa. Ma võin kõikidele sisendada natukene enesekindlus selles osas, et lõppkokkuvõttes ei ole see teadmiste mäng. See on lihtsalt nagu vaibi tunnetus. Nii, kas te olete valmis? Joo. See on minu see catchphrase. Joo. Joo. Peaks proovima, kui näin. Esimene on The Beast Mortos. Alustame Laurist. Maadleja. Jan. No siis mul pole õrna aimugi videomängu tegelane. Ning Keio, mis on õige vastus? Ma ütleks wrestleri, sest see nimi on nii halb, et wrestlerid tavaliselt kasutavad sellist nime, seega ma arvan, et on mängutegelane. Veatu loogika! Üllataval kombel, Lauri noppib siit punkti, see on maadleja. Maskeeritud mees AEW-st. Ma ei vaata AEW-t. Ega internetti. Nii, kohe leian teile nimenumber kaks. Nimeks number kaks on Juice Robinson. Jan. No äkki tema on videomängust. Kus juures tegelikult ei, maadleja. Ma ütlen maadleja. Eelmine oli videomängust selleks valesti. Ma ütlen praegu maadleja. See on, nüüd läheb lukku. Läheb lukku maadleja, jah. Selge. Lauri. Kõhutunne ütleb maadleja. Lähen sellega. Lauri ütleb maadleja. Keio, mis on õige vastus? Õige vastus on maadleja. Ta on hardcore wrestlingu legend ja New Japan Pro Wrestlingu wrestler praegu.
Õige vastus on tõesti maadleja Juice Robinson, teatud ka kui Rock Hard Juice Robinson. Võite ise järeldada, mida see tähendab. Ühtlasega praegu AW's. Oh, cool. Võib-olla juba aastaid seal. Okay, Rock Hard tähendab seda, aga mis see mahla osa tähendab? okei, okay. Tõsi. See on ta nimi, Lauri. Juise. Nimi number 3. Võib-olla mõned teist teavad seda. Needles Kane. Lauri. Mäng? Ja mis see eesti nimi oli? Needles Kane. Nagu nõelad. Mäng. Keio, mis on õige vastus? Kui ma ei eksis, see on mäng Twisted Metalist vist tegelene või? Sul on 100% õigus, siit tulid punktid kõigile. See on tõesti Twisted Metali mängust pärit tegelane. See sama kloon, kes sõidab Sweet Toothiga. Selge, see oli edukas round. Igaüks sai siit natukene punkte. Läheme kohe kiirelt edasi. Meie järgmine nimi, Michael DeSanta. Jan. Mäng. Keijo, mis on õige vastus? I have no fucking idea. Michael DeSanta. Michael DeSanta. Kas see mitte ei olnud GTA 5-est? Ei jää. Sa pead mäng. Pakkuma mulle mäng. Õige vastuse. Õige vastus on tõepoolest mäng. Ja taaskord, Keijo, ideaalne vastus. 100%-iselt täppi, see on tõesti GTA 5 peade, üks peategelastest. Järgmine nimi, Tiger Mask 4. Lauri? Kas on nagu 4 või Thor? Nagu 4. Okay. Tiigri mask 4. Mäng? Maadleja. Keijo, mis on õige vastus? Tiger Mask, wrestlingu legend Jaapanis, maadleja. Helje Keijo taaskord täpselt korrektse teadmisega, siit tulevad punktid Jannile ja Keijole. Ning see muudab seisu päris huvitavaks, sest kõigil on 4 punkti. Nagu Tiger Mask. Ma mõtsin, et see 4 on nagu see on siuke vana... Mängu neljas osa. Mõtsin, et see on nagu siuke NES-aegne nagu wrestling mäng, kus sul ei ole nagu litsenseeritud nimed, vaid ongi siuke lihtsalt, et Luchador Mask ja siis on nagu erinevad värvid, igal on oma nagu number üles, nii et nagu mina mulle meeldib Luchador Mask 2, nagu ei, mulle meeldib Tiger Mask 4. Mortal Kombat 3. I like Bald Head 1, yeah. On nagu lemmik wrestlerit koos. Oh my god, yeah. Fantastiline. Läheme kiirelt edasi. Jan, ütle mulle, kas see on maadle või mäng. Hologram. Ma olen 100% kindel, et mingis mängus on tegelane, kelle nimi on hologram, nii et mäng. Lauri? Mäng? See on natuke raske gimmick, mida teha wrestlingus. Samas, okei, on võimalik. Meil on surematu wrestler olemas, nii et siis miks ka mitte hologram. Ütleme mäng. Keijo, mis on õige vastus? Hologram on AEW koopia siin kaarast põhimõtteliselt, mis ei ole just kõige edukam maadleja. Ja õige vastus kõlas tõepoolest, see on maadleja täpselt nii, nagu Keijo just ütles. Teeme siia vahepeale võistlejatele ühe väikse aplausi. Nimi number 7, Lauri Trombon. Mäng. Keijo, mis on õigus? Kui see maadle nimis, see ei juua kaugele selle nimega. Mäng. Kõik saavad siit punkti, see on tõesti mäng seeriast Mega Man Legends. On see tegelane pärit. Järgmine nimi, Franklin Clinton. Jan. Mäng. Väga enesekindlad ja kiired vastused. Lauri. Mäng. Keijo, mis on õige vastus?
90-ndatel oleks see nimi wrestlingus toimunud, toiminud, seega ma ütlen, et see on mäng. mulle meeldib, et ma etsin su viimaseks sellepärast, et sa tabad taaskord täppi, see on tõesti mäng. Franklin Clinton, kes ei teadnud, GTA 5 teine peategelane? Mitte keegi ei mäletanud ta perekonna nime. Ei mäletanud tõesti. Kõik mäletavad tema yee-yee-ass haircut. Nimi number 9, Jan, see on sulle. Gain Highwind. No peaks teadma, eks ju, nüüd on mingi piinlik koht. Ma ütlen mäng. Ma ei tea, lähme see kord teispidi, ütleme maadle. Keio, mis on õige vastus? Mis see nimi täpsemalt oli? Gain Highwind. Ma ütlen mäng. Ma tean ainult ühte Keini. Me kõik teame ainult ühte Keini ja teil ei ole teist nime seal taga. Gain and Lynchist või? Ta on Highwind, sõike fantaasia tegelane. Gain, Highwind ja Lynch. see on tõesti mängu tegelane. Final Fantasy 4. Klassik. Nimi number 10. Holucha. Jan. Maadleja. Tundub liiga obvious, aga ka, kuna Guacameeles ma sõikest tegelaste mängis, ma pakun ka maadleja. Keio, mis on õige vastus? Ma pole õrna fucking aimugi. Ma ütlen mängu tegelane, sest see tundub liiga obvious. Lucha on liiga obvious. Sinu... Mis on kõrdi, ma intuition ei peta sind, see on tõesti mängu tegelane. See on Pokemon. Oh, okei. Ta on Lucha maadleja. See nelja käega või? Aga lind, ei see on, mis ta on kõrdi? Machamp? Jaa, Machamp. Pikachu. Ma just mõtlesin, milline evolutsioon. Okei. Ta on Lucha maisku. Järgmine nimi, Lauri, pane tähele. Dalton Castle. Okei, ma pakun mäng, see kõlab nagu sõike PlayStation 3 põlvkonna pruuni juustega hall peategel. Või hiilakas. Jan. Ma pakun mäng, sest liiga nagu perekonna nimi ja eesnimi maadlejad üldjuhul asamast John Cena. No jääme mängu juurde. Keio, mis on õige vastus? See oleks üli hea cowboy gimmiku nimi, aga ma pakun mäng. Haruldane möödalas Keio poolt, see on maadleja Ring of Honorist. Aru Eiji mees, okei. Pean uurima. Liigume kiirelt edasi, Jan. Trevor Phillips. Mäng. Mäng. Jaa. Mäng. Keio, mis on õige vastus? Mäng, GTA 5 kolmas tegelane, kellega sa mängid. Täpselt nii, ma peitsin kõik kolm siia mängu ära. Õige vastus oli, GTA 5. Meie järgmine nimi, Jack Jameson. Jan. Kindlalt maadleja. Lauri, mõtle. See on ka siuke, kas see on mingi 80-ndatel või 70-ndatel väga vana maadleja või... Aga ütleme, aga oleme ka vastupidi, ütleme mäng. Keio, mis on õige vastus? See on täpselt sama halb nimi nagu Keio Amazing, ausalt öeldes. Jacked. Jameson. Kurat küll. Nagu saad aru, ta on nagu Jack, tal on nagu... Ei, no ma saan aru. Ja ta nimi on Jameson. Olenemata meediumist tal on muskli. See on väga hea wrestlingu nimi oleks tegelikult. See viitab ka sellele, et ta on väga, väga, väga suur. Kuskil 275 naelaga. Ma ütlen... Väga spetsiifiline. Jah, ma... Ja vasaku käeline kindlasti. Ma ütlen päris ausalt, ma ei tea, ma panen ta mängu tegelaseks see kord. Selge, Jack Jameson, päris inimene.
Ring of Honorist. Oh. Maadleja. There you go. Sama halb nimi. Okay, amazing, I told you. Jacked, yeah. Jacked. Kui Jack ta siis päriselt on? No ikka väga. Fucking Jacked. Mitte kõige rohkem, aga ikka päris. Temast on rohkem inimesi, kes on rohkem Jacked. Nii et kui mitte keegi juiced või Jacked, siis teadki, et ta päriselt on. Ta sõike mildly muscular Mike või... above average muscular. Above average Andy, jah. 80-st võibolla. Aga sellise nime puhul sa eeldad, et on nagu 10-st. Ta on selline õline ultimate warrior. Hästi palju raputab, jah. Aga mitte nii skisofreeniline kui Ultimate Warrior. Mitte nii. Keegi ei saa nii skisofreeniline olla. Kes see viimasena alustus? Mul kaotus järgi ära. Jan, vist. Võib-olla. Sest ma aitsin vastupidist talle. Selge. Siis Lauri. Tik Togo. Nagu Togo või? Togo. Tik Togo või? Togo. Fuck, sa ei saa wrestlingu nimi olla. Äkki see on nagu TikToki mingisugune tuttav, nii et ütleme mäng. TikTok. Mis oli mäng? Jee. Maadleja. Keio, mis on õige vastus? Mul on pigem küsimus, kus kuredi wrestlingu liigasta neid tüüpe kokku tõid. All over the world. Mr. Worldwide. TikToko. TikToko. See... Ma ütlen maadleja, see on mingi trashbag wrestler, ma arvan. TikTok on tõepoolest maadleja, New Japan. Oh, okei. Okay. Jaapanis toimib sõike värki, jah. Jon, El Hijo del Ninja. Mäng. Lauri. Miks väga obvious maadleja, ma ei tea. Red herring, aga noh, ma olen värvipimenet, näeme maadle peale. Ning Keio. Ma ütlen, et maadleja. Mis on õige vastus? On tõesti maadleja. WWE. Praegune nimi on Angel Garza. Kas ta on NXT mees või? Ei ole, ta on main roster, ta on see, mis ta on. Really? See, mida Rey Mysterio, see grupeering. Mis neil nimi on? LWO mehed. Jaa. Üks nendest. There üks you nendest go. Näod, okay. Üks tüüpidest. Okei. Okay. 16. Lauri. Jom. Bad Dude Tito. Maadleja. Mäng. Ja nüüd mäng. Keija, mis on õige vastu? I'm no fucking idea. Ma ütleks maadleja, see on päris hea wrestlingu nimi, oleks vähemalt küll. Õige vastus on tõesti maadleja, Major League Wrestling / New Japan, tema päris nii-öelda tavaline nimi on Tito Escondido. Kui sina seda ütled, see kõlab naljakult. Ma mõtlesin, et ta on kas maadleja või ta on mängust Bad Dudes. See on hea mäng. See on täpselt see, miks ma arvasin mäng, et see on nagu... Aga nende vist nimesid ei olnud, et olid lihtsalt Bad Dude A ja Bad Dude B. No üks oleks võinud olla Tito, aga näed. Nimi number 17, Jan, sulle. Chase McCain. Maadleja. Maadleja? Niin, Keijo, mis on õige vastus? Kus ta maadleb? Sa pead kõigevalt kinnitama või ümber lükkama, kas ta on maadleb. Seal, kus ta tahab. Kuidas ta nimi oli? Chase McCain. Kurat, see on mõlemalt pidi hea nimi. See oleks väga hea võmmi nimi kuskil videomängus. Ja see oleks väga hea wrestlingu nimi, kas see toimib. Mõtle maadleja. Ai... Sa ei tea, kui lähedal sa olid. Olin lähedal. Sellepärast, et Chase McCain on peategelane sellises mängus nagu Lego City Undercover. Ta on hästi põmm. Ma ütlesin. Hea põmmi nimi. Me läheneme lõpule. Nimi number 18, Lauri. Alex Mercer. Mäng. Maadleja. Keiju, mis on õige vastus? Alex Mercer... peaks olema mängu tegelane, mul ei tule meelda, kus mängu seda pärit oli prototype.
Prototype peale tegelane, ja. On, okei. Okay. Vot nii. Ma mõtsin, sa alguses ütsid Alex Casey, mul hakkas nagu, nagu ei, ei, vale, võite see. Tuntud maade Alex Casey. Ära mõikist. Meil on veel kolm nime. Ma ei avalda, mis seis on, aga 12 on viigis. Nimi numero 19, Jan. Elton Prince. Mäng. On ikka nimed. Lauri. Mäng. Keija, mis on õigus? Kõlab nagu NXT wrestler, ma ütlen maadleja. Sul on peaaegu õigus, sellepärast, et on mingi, ma ei tea, paar aastat olnud põhirotatsiooni Smackdownis. Okay. Tag team Pretty Deadly, üks osapooltest. Kaks nime veel. Praegu muidu loogikaga, millega ma mängu peal läksin, oli see, et mul tuli meelde see GTA 4 nagu laienduspakk. See oli üks tegelane, kelle perekonna nimeks oli ka Prints. Ja aga siis mul tuli meelde, aja, ta nimi on Tony Prince, just nagu, sest et lisapaki nimi oli Ballad of Gay Tony. Ma mõtlesin, et see tuleb, ups. Kelle perekonna nimi oli Tony, eesnimi Gay. Jah, täpselt. No see osa läks nagu kaduma, et kõik mäletate, et perekonna nimi oli Prince. Tõel. Almost. Nimi number 20. See on nüüd Lauri. Sky Blue. Maadle. Jan. Ma arvan, et maadleja, sest Sky Blue. sest see on ta nimi. Keijo, mis on õige vastus? Sky Blue on maadleja, ma olen ise päris elus kokku puutunud temaga. Maadelnud temaga. Võt! Ma olen... see on tõesti maadleja. Naismaadleja. Naismaadleja, jah. Ta oli tükk aega vist, oli Fallouti see jumpsuit seljas isegi. Sellest vist pani selle nime ka endale. Täitsa võimalik. Ja. Ma mõtlesin, et kas maadleja või sooniku tegelane? Sooniku tegelane oleks isegi parem olnud. Ja. Soonik või wrestling. Ja. Mina kujutasin ette teda Jaapani päraselt, miski pärast. Sky Brew. Sky Brew. See oleks hea, see kõlaks hästi seal see nimi. Jah, New Japanist see kõlaks väga hästi tegelikult. Väga. Viimane nimi... Ütle nüüd CM Punk, aitab küll. Ütle Chris Benoit. Stone Cold Steve Austin. Chris Benoit on bänd nimi. See on bänd nimi, jah. Seda ei tohi kasutada. Voldemort. Kes see viimane aja oli? Janil vist läks või? Mis? Vist? Lauri. King Watinga. Maadle. Jan. Ma ütlen videomäng, sest et Tekken 3 on king. Holy shit, milline reach praegu. Keijo, mis on õige vastus? Kuidas sa perekonna nime hääldasid? King Watinga. Ah, ei olnud Watonga, okei. Okay. Watinga! Watinga. Ma olen blurrami, kuidas seda hääldatakse. Aga ma arvan, et see on 100% tõsi, mis mõtlesin. Et see on ta nimi. Et see on ta nimi. Ma arvan 100% tõsi, et see on ta nimi. Ma ütleks maadleja. Kuigi tegelikult on Watonga ta perekond, aga I don't know. Väga sama. Selga! Esikolmik on selgunud. See viimane küsimus aitas seda väga hästi selgitada. Oh. Keijo, kahjuks see oli videomängutegelane. Ah, okei. Teine kord. Sellisest mängust Tekkenist, nagu... Tekkenist, ei ole Tekkenist. Mario Paint. Ah, no. Peaaegu. Seal on... Kõige lemmik. Ma ei tea, ma mõtlesin, et kõik kuningad on ainult Tekkenist. King on lemmik tegelane küll, ma tean. Aga muideks ta maadleb. Maadleb, jah. King on maadleja karakter. Ja ta mängus. Ja. Maadleja ja mäng. Multiversumid lihtsalt sulavad kokku. Ma ei tea, miks te ei mõelnud Tiger Mask ajal seda, sellepärast, et tal on Tiger Mask. Peaaegu, no see on Leopard, aga no, suva.
Ega ma loll ei ole. Tiiger. Iga tähes maadleja või mäng 2024 episood 500. Kolmandal kohal Lauri Kubre 11 punkti. Teine koht mehele, kes on maininud rappist John Cena't, Jan Villam 12 punkti. Ning läks nii, nagu ma ennustasin, esimene koht peaaegu veatu. Keio Amazing! Ning sellega saabki otsa meie 500. Episood. Aitäh teile kõigile!